Dagitoy ako naen dagiti sursurat. Ngayon tayo alaen kadagiti kay papanan na. Kadagiti kapsat kailangan nga jura inaldaw. Ngayon tayo agsukimat nula ketadda waya tayo. Digitoy abanbanag. Ngayon tayo adalen iti kay papanan na. Kadagiti kapsat itin na ibagpaga pamanit na kiti Hebreo 3 iti 13. No di kat agibinalakad kayo itinaldaw digita tina ibagbaga itata masasao itoy nga aldaw tapno saan atumangken iti oray si asino kada kayo gapo iti panangal lilaw iti basol kay iti panangal lilaw iti basol kapsat at damot lang iti tunggal tao kaligiti dakes apanagpanpanunot na dakes apanagsao kadagiti nakirsang asasao ngayon na ibagbaga. Nakita yung mo't iti ugali iti may sa tao no nasingpet wanuhaan. So di kita iti pagilasinan ngayon na ibagbaga. Kadagiti kapsat apamaneknek amabasa iti umuna a Corinto 10 iti 3. Ket manganda amin iti dayjay metlaeng apagtaraon anay spirituan. So digiti kapsat tinay bagbaga apagtaraon tayo gapo iti banghelyo ngayon na ibagbaga igitoy alinaon iti Biblia. Tadigiti kapsat iso iti taraon na digitoy gapo iti sao iso iti panunot ken iti mangtimtimbeng iti puso tayo nagturong iti Dios. So digiti kapsat hanlaeng amay panggep kadigiti makan ditoy alubong nga inda ibagbaga gapo iti pamati da iti dadduma ngay bawal da iti makan kas iti dara nga kungkunada. Handa maawatan iti dara iti amudalaeng dara iti animal. So digiti kapsatin na ibagbaga iti daan at tulag ngayon na imparukpok nabil. Tadi kita nga ibagbaga na nabil isuday jay saya musom nga ibagbaga na kaligiti na saya at asasao. Ket dayti met kapsat na idi nga kain iso idatdaton na met kaligiti dara kaligitan animal nga dumanon sa dingato ngayon na ibagbaga kadigiti pamaneknek na makita lang abanag ket dayta naranggas idi ni Cain. Tadaytoy Abel iso nasingpet idi nagdayaw iti Dios. So di kita iti nagdumaanda. Iso nga inggaray tatta digiti kapututan ni Cain iso di kita kadigiti inda idatdaton amakit kita lang abanag kadagitian animal kas iti dara digita iti dumapay abanag anaparswa ditoy alubong ngem daytoy idi nabil managdayaw iti Dios. So digitoy ngayon na alaen kas mabasa kadagiti linaon ti Biblia nga digijay kinaimbag naimbag apanagsao natakneng nalintag ken naimbag digita iti na idatdaton idi ni Abel. So kadagiti kapsat kasin tayo palutputen amun kadagiti asasao kakinunana amabasa iti daytoy amabasa iti umuna at Timoteo 4 iti 11. Dagitoy abanbanag iti bilin ken isurong. So dagitoy kapsat pamaneknek nga dagitoy laeng kuma iti bilin ngayon tayo alaen kadagiti kay papananaken tayo isuro. Dagitoy pamaneknek amabasa iti may kadwa at Timoteo 4 iti 9. Aramidem iti kabaelam tapno umay kadaras. So digita. So nga aramidin tayo kakabsat iti kabaelan tayo nga panagserbi iti Dios.
kas iti panangadal tayo, panangkalkal tayo, kadigiti kay papanan, digito'y asasaw. Kadigiti kapsat napapatig ngayon na ibagbaga. Iti mabasa iti Juan 6, iti 66, nanipo di din, ado dagiti adalan, nagsanod da, sandan ang nakikuyugan, kenkwana. So, kadigiti ngayon na ibagbaga, kadigiti adalan idi, na pong Kristo, iso digito'y, iti adda nga adalda idi ket iso dayjay adda maysa anang lipot kinkwana iso ni Judas. So di kita kabsat nga dayta anang lipot iti pamati na digiti laeng banbanag a makita. So kung digiti kabsat panunutin tayo nalaing kadigiti kay papanan na kinuna ng Apostol Pablo a mabasa iti may kadwa Korinto 6, iti 5, iti 7. Tamag na kami, gapo iti pamati, nga saan, iti panagkita. So di kita, iti nagpamati deta, abanag, kaligiti na kapudno, na nagpamati idi. Tadigiti kapsat ngayon na ibagbaga, kasmayan nurot, tinagloryaan, nga Ebanghelyo. Iti apamanaknek amabasa iti umuna at Timoteo 1 iti 11. Kasmayan nurot iti nagloryaan nga Ebanghelyo iti bendito a Dios iso iti naitalag kanyak. Igita iti na ibagbaga idi. Inyad adal idi na Apostol Pablo gapo kadigitoy asasao. So kadigito kapsat ngayon nakipapaabot ang mirisin nyo anla nga lastog digitoy akay papanan na nudikit adalin tayo analaing kadigitoy akay papanan na gapo iti pamati anapudno ngayon tayo soksokimaten. Iso ngay papaabot ko gapo ti Facebook tapno maawatan digiti kayat na ito maawat mga adal kadigitoy akay papanan na ket agyamanak iti Dios Ama ang nakabalin iti so amin. Amen.